I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa khlad ka Ivana Trump, ka kurim yong u President warim ka USA u Donald Trump. Tæ kamon jia ini waroh, wa em wa pynyap ya ka mo wa yap kjut ka mo, tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi ni i jia wa sniawsih iwa da jia ha New York City ka USA, hei wa ka Ivana Trump kawa man ka kurim wa nyngkong duh u Donald Trump, wei kawa man leh ka bei yong ki le ngut ki khon wa heh yong o, da yap noh ko na i kha mynsaw ha i met yong ka, hadien wa da ur ko na jrong rana, namo na jrong kyndon, da ong da u Chief Medical Examiner ka New York City nin ka sngi Friday. Neiliang u President warim ka USA u Donald Trump, da pyntip u wa da yap ka Ivana Trump ha i rta wa 73 snem ha i yung wa sah ko ha ki sngi wa da dep, tangwa ym em wan u khana u yei daw wa yap ko. Kamtæ nin ka sngi Friday u spokesperson yong ka New York City Office of Chief Medical Examiner da pynsakhiat u ya ka bui namo ka report wa ka Ivana Trump da ur ko khlem poi pyrkhat, wei da chem ya ka ha tre kyndon namo ha tre rana yong i yung wa sah ko. Neiliang ka US health official da ong ko wa i ur da man i iwi i daw pynmynsaw wa pynpoi cha yap ya ki bru wa 65 snem chaneiñ. Wei da ong choh choh ko leh wa na ki chi lak ngut kiwa da heh rta, 64 ngut toh kiwa yap hadien wa mynsaw nei wa ur ki. Ka Ivana Trump toh kawa da kha ha Zlín kawa khut ki kattæ kam ka Czech Republic ha u snem 1949. Wei toh leh ka model hachwa u bia ko wa u Donald Trump ha u snem 1977, heipor wa kreh u kam u real estate tycoon. Da ya krehlang ko leh wa u Donald Trump hei wow pait wow yoo ya ki casino wa ki hotel. Wei toh leh ka bei yong ki le ngut ki khon wa heh u, kitæ toh u Donald Junior, Ivanka wa u Eric. Kini ki chi kurim da ya lait ki ha u snem 1922, hei wa hadien neitæ da bia u Donald Trump wa ka Marla Maples, wa kawa da dep ya lait biang u, wei da em khon kynthai u na ka kawi, wei katæ toh ka Tiffany. Wei katæ wan da ya sah u wa ka kurim wa le u ka Melania Naustrom, ka bei yong u khon yong u u Baron, wei kawa man leh kam ka First Lady heipor wa man u kam u President ka USA ha u snem 2017 haduh 2021. Ha katu ka sngi Thursday heipor pyrdi sngi da yoh ya ka emergency phone na yung ka Ivana Trump ha Manhattan Upper East, wa da chem kiwa ym em yong bru de ko, hei wa hadien neitæ wan da pyntip kiwa da yap ko, wei ym em iwon iwon i suba wa chah pynyap ko, tangwa da yap ko hadien wa ur ko samen samen ha kyndon, namo ha rana yong i yung wa sah ko.